Handakki Haptagi haibadi Sahi asigi aroiba thagi tarik kun kamapandagina mathangi sahi anova 2026 ki tha ahan bathagi tarik mari faubagi rasifal pijari mayamda ahan bada mesh rasigi oina tang kunga mapandi tawjaba sinphamda poinu tha gumbani loina bigi haksang di ana ek mathi phongi lamtu chatpa miga karba punba kanagani Tauruba thabak mai pakpa tang maridi aki akhang nang bapiri chekselu pakhang laisagi oina ning bathungani ngakthok chanaba cheng machang lei angang ba ahum Bris rasigi oina chayol asi thajadana sel ka henna chatlu haibalei pukning charang naba thabak thoram khara mayokna gadawri tang ama ashok apan potmang chengmang thokpa piri tumbaga yadaba khara loina gadawri pakhang laisagi oina thajana daba mahai piri ngakthok chanaba sangom anauba hairam ahum mithun rasigi oina chayol asi selthum imungi ikha thabasingi marida kok sagani mi tinabada mo chanaroi achumbada aranba tagani potmang chaimang thokpa phalpiri hakchang khwang ngakli di nungairoi Laisa pakhangi oina pamu khudol phangani chanbigani ngakthok chanaba aprajita higok ahum hairam ahum karkat rasigi oina karbar tawba singdi thoidokna senjau kharadi paiba soidrabani mina ikai khumnagani imung shanti leigani hakchang kok lumba tang da chikpa piri pakhang laisagi oina thajanaba piri ngakthok chanaba hairam manga Leiram manga hairam ahum Singhara sigi oina Chayol asidi anauba asan lakpa phamthon kaba machak maral chawkhatpa piri angambagi thaujal leigani matam kuinadagi ningjarakpa asamang phaungnaragani ising chatpham maridi nungairoi pakhang laisagi oina aru ahen leitenggi potlam phangani ngakthok chanaba cheng machang thambal angangba ahum Kainya rasigi oina tang amadagina tarukti angam athongna yengthigani tauruba thabak karbar mahai liki wakhal budi faksil lagani lamtu arapa chatpa pangde apha apun nang bapiri nakhatar tarahumdoidi kana jaba saruk hengani thajadana muknaba thokani akaibadi leiroi ngakthok chanaba thambal angauba ahum gi Tula rasigi oina tang ama amasung maridi lauri yumphamgi marida sagai nataiga muknaba thokani mina yengsinba huran chinthidagi aki akhang nang bapiri sana lupa amadi gari lan mang bathu haibalei nakhatar tara mangadi phai pakhang laisagi oina ahal laman na chanbigani phai ngakthok chanaba thoiding amuba sangom anauba Berisik rasigi oina chayol asi senthok mahai lii yeknaba marang kaigani tawjariba sinphamda chayetnaba muknaba thokadori nupi angang singidi marida chenjau tingu haiba piri hakchang khanau natongi anaba thengnau haiba lei pakhang laisagi oina pukning khangnaragani phai ngakthok chanaba sangom anauba thoiding amuba Danu rasigi oina chayol asi mahai marong karbar thoidokna kanaba sendong phangu haiba piri miga punba thabak chawkhatpa ngamgani anauba yumban basingdi jiba panba macha phangba piri lanthum phangani nakhatar kunga mathoidi kanaba watkani pakhang laisagi oina pukning wakhal managani ngakthok chanaba gi angur Makar rasigi oina chayol asi ijat sanman mingchet phangba tauruba thabakta lemna mangloi laina mina changani hi yai gari phangba icha isugi suba karma pangtho haiba piri imung shanti leigani nakhatar kunga humdoidi pukning charang naragani sel thum puthagani pakhang laisagi oina thajanaba naksin nagani
ngakthokchanaba heiram ahum cheng machang. Kumbha rasigi oina chayol asi aningwa pangthokningba thabak thauramda isorna thaujanbigani. Yung kai saba ngamba lamtu laisillu haiba piri. Kala bidyagi lamda thabak taubasingdi thoidukna kanaba phangani mina thagatnagani. Nakhatar kunga mangadi ayet akai loinagani. Pakhang laisagi oina pukningda warauba pokani ukal dilay. Ngakthokchanaba sangom anauba tharo asangba ahum. Minara sigi oina chayol asi thau hai mahi managi karbar taubasingdi senjau tanba waroi lan champati chakhwat kadori angam athaugi mari phagatpa piri lamtu arapa chatpa phangani hakchang nungaigani. Pakhang laisagi oina anauba asa laklagani ngakthokchanaba heiram ahum leiram ahum.